Психологиялық тест. Экрандағы суретке мұқият қараңыз. Көзіңізге бірінші не түсті? 5, 4, 3, 2, 1. Көбелек. Суреттен көбелекті көруіңіз, ішіңізде жеңіл когнитивті көңіл-күйдің болып жатқанын білдіреді. Ережеге сәйкес, көбелекті жасы 20-ға толмаған, жеңіл күйзеліске жетсетін адамдар байқайды. Көбелек үйлесімділіктің символы болып табылады. Қайық. Сіз аса ұстамсыз, әрі эмоцияға берілгіш адамсыз. Ол сізді өмірде күтпеген бұралаңдарға кеп соқтыру ықтимал. Өзіңізді қолға алып, асау мінезіңізді жүгендеуге тырысыңыз. Сезімге ерік бермеңіз, пасық есептерді доғарыңыз. Әйтпесе, барлық істе серіктестеріңізден айырылып қалуыңыз да ғажап емес. Бұлттар. Сіз әрбір жаңа танысқа қуанатын адамсыз. Кез келген адамға жүрегіңіздің есігін ашып, жайдары қарсы алуға дайынсыз. Салдарында талай рет қателесіп, қапаланасыз. Өзгелерге қорқынышыңыз бен сенімсіздігіңізді білдірмейсіз. Өз проблемаларыңызды өзің шеше алатындығыңызға сенімдісіз. Сонымен қатар, басқаларға да қол ұшын беруге дайын тұрасыз. Адамдар. Сіз әлемдегі барлық нәрсенің түпкі себебін табуға әуес адамның бірісіз. Басқа ешкімнің мазасын алмайтын сұрақтар жайлы ойланып, әлемнің құрылымын түсінуге ұмтыласыз. Бір уақытта бірнеше нәрсе туралы тереңнен ойланып, жауабын табуға тырысып жүресіз. Жауабы табылған сұрақты қойып, жаңа жұмбақты шешуге кірісесіз. Әлем сіз үшін үлкен бір жұмбақ. Оның шешімін тауып, не істейтініңізді білмесеңіз де, іздеуіңізді тоқтатпайсыз. Құрметті көрермен, сіз бұл суреттен ең бірінші нені көрдіңіз? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.